Täna on 25 jaanuar, mul on sünnipäev ja ma võitsin just lehvi. Algus arvasin, et sünnipäev võib-olla Riias ole kõige lähedal mulle, aga hetkel see tunne muutus, et ma võitsin maha kõikide mängijate ees ja liidrite ees, kes tähtsatel hetkel väsisid. Ja lehvi läsime 65 punkti panna, et effort väljakul oli väga kõva. Detailidesse ei laskugi lihtsalt väga kõva mängija ja hea meeled nimeks.